First ni kahaino tabuk bo mokol phiyokya ani bwsajwk. Hwnkhe abono ang khe ani kok hwnkhe ang ani bwsajwkno jesa phano nogo tuna muchung thukha. Aboni bagwi ang takhuk bukhuk kisa kobogo. Nogo tubui da mano hwnwi ta. Thwibuya thangbuya wngwi mokol bo phiyokliya ani bwsajwkno. Bwtwi khe tubui mano. Tang bo mokol phiyokya amtwi amtwi. Nukhung chukya hwnwi nok nukhungno yakarwi phatar hasteo samung khlaina hwnwi thangnai bukhuk Alsina Debbarma. Norok jotono saimano, bini sak hamya wngwi talsa romwi bo Bangalore ni hospital o eba sak hamnogo kwlaijak. Nukhung chukya, mungsa phano khlai manya. Tripura hasteo kiphil tubunani bo kiphil manya. Belai khe serious condition o kwlaijak. Thwijak buya, thangjak buya, lengjak buya, sisajak buya. Mokol bo phiyogwi manya. Belaino khairok susu. Nok nukhungo belaino chukthaya, achukthaya hwnwino phatar hasteo samung tangwi tongnani hwnwi thangmani. Phiyaba kwpal hamyani jora chokhereng buduk chokma haino bukhuk Archanali Debbarmani kwpalo bo hai wngwi thangsio. Abono khwnawino kwrwng kwrwng thaini NGO eba kwbangma tong kosong lukurokno khairokjak laiwi chubalaimani koktwma. O koktwmano khwnawi tini bo haino hai Tipra Mothani buma bodolrok je mansak chuba phaikha. Chuba phaimani bisingo chwng teibo koktwmani bisingtwi sawi mankha. Borok nukhung bono tubunani eba sak hamrinani hinkhe amswk rang puisa bo wngya khu. Borok je chuktwi si bogo choba khu. Bukhuk Archanani buma joto hasteni lukurokno mokolni muktwi bai koi horkha. Khairokjak sidi chwngno kisa. Naklaijak sidi chwngno kisa. Ani sajwkno kisa bansi rijak sidi hinwi mokolni muktwi yorwi kapnani nangkha. Haini bagwino chwng Mukthang TV o joto tong kosong luku eba joto Tiprasarokno koi horjao. Norok jodi chubana muchungwi tongkha hwnkhe norok chuba horwi manai description box eba screen o norok borokni bank account nugwi mankha na, aro norok khoksa khoknwi je chuktwi norok chubawi manai. Eba norok borok nukhungo phaiwi bo kok bitir salaiwi norok chuba phaiwi mano. Phaidi hwnkhe chwng naina laiano bukhuk Archanani buma tei tamo kok kwchar laikha chini tong kosong lukurokno Mukthang TV ni bisingtwi. Media channel no tini jorao chwng chini bukhuk Archana bini sak chaya bairao sak chaya wng tongmani khwnamani bagwi Tipra Motha bai koboljak bwrwi mothani TWF tei ang niji sakphang chubalainani bagwi chwng phailaikha je mansak. Chwng siya, bini sak bobo hai chwng je chubamaino bini motamoti jotono wngwi thangno habo haiya. Chwng je mansak chini chubamani bo hai khe phailaikha. Chwng motamoti khanglaiya bo hai bwrwi bisingni bisingo. Oro kunu NGO kwrwi. Bo Tipra Mothani bisingo kaisa TWF tongo, aro kunu NGO ya. Boni bagwi belai khe khakchangma bai hambai ma rwo media no. Mo Purbo Tomakarikni bisingo kwlaijak 1 nong ward ni chini bukhuk Archana, bini sak chaya, boni bagwino chwng khwnawi akoi, chwng je mansak chubalaiyana hwnwi oro phaikha. Hwnkhe haste haphang bwkhang tei kunrok chubachu rijaknai tong sir? Abo chwng khwnamani tabuk chwng phaikha, chwng oboni bagwi chwng kuchugo twlang thangnai, mo o je bini sak chayano chwng bubagrani aro puchok rwnai, hwnkhe bo tamo khlai man chwng abo nainai hai de. Je first ni kahaino tabuk bo mokol phiyokya ani bwsajwk. Hwnkhe abono ang khe ani kok hwnkhe ang ani bwsajwkno jesa phano nogo tuna muchung thukha. Aboni bagwi ang takhuk bukhuk kisa kobogo. Nogo tubui da mano hwnwi ta. Thwibuya thangbuya wngwi phiyokliya ani bwsajwkno. Bwtwi khe tubui manani. Tang bo mokol phiyokya amtwi amtwi. Bono twi kwcharo kwlaijak. Emne bo bo hai mani sal bwswk rok wngkhana? Mas kaisa wng tongkha. Tabuk bo amtwi no amtwi kho. Kisa phano holiya. Oboni bagwi no ani takhuk bukhuk wngkorokno kisa ang wngko sana muchungo. Tubunani bagwi ang thwi phano wngthu, thang phano wngthu, tobo ani bwsano ang nogo tuna muchung sukha. Aboni bagwi no ang sana muchungo. Nini bwsarok khorok bwswk tongmani? Ani bwsa bwrwi mamang tin jona. Hwnkha hwnkhe kwnwi kaikha. Amorok jotono sori hamya wngjak. Hwnkhe iko bo simi ano agi sao. Ma ang khai iko Bangalore o thangpio nai hinwi sao. Hwnkhe nwng ta thangsidi iko konangti iko nogono tongsidi bwrwi wngwi aswk uri ma chaya hinwi sakha ang bono aphuru. Hwnkha hwnkhe ma norok to ano kaina bagwi rang khoksa phano khati maya, bigra khe bigra, ebono khangra hinwi ano hino. Hwnkhe thangyani kok si bo. Hwnkhe ma teisa ko sao, dolok jotono thana phu, ang bo thangphina hinwi sao. Hwnkhe tabuk khai oko saharo ma ang lumo. Hwnkhe eko hor kisa kisa lumo hinwi sao. Hwnkhe doctor naijak gra di. Hwnkhe swtwi bo kormo swtwi o hinwi sao. Hwnkhe abo jaundice se wngkha na, jaundice rok wngkha hwnkhe doctor chari maya pho, nwng nogo se phaina nangsinai hinwi ang aphuru bono sakha. Hwnkhe bo sao, ang kunu wngya, wngkha jaundice bo ya ang hamwi thangkha hinwi sao. Hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe teisa phone mangno chwng kok salai tongo. Hwnkha hwnkhe wngkha Kali pujani teni din kwlaio, Mongolbar kwlaio ta. Hwnkhe o dino khai oko kamo thangma jaga saringni sal koita rogo saimaliya chwngno sahaliya. Hwnkhe phung ai Budbar o dino se chwngno saharo. Archana wngkha hospital o kwlaijak hinwi. Hwnkhe yang bo wngkha a dino watwini wngkha current kwrwi. Hwnkhe wngkha tabuk ani baini nogono solar o kisa phone saraui ang bono direct no call khaikha bini phone o. Hwnkhe hai nwng ba sabla ang luma hamkha hinwi ta khai tangwi doctor o kwlai tongkha. Hwnkhe belai khai da bari nwng hinwi hwnmani kunu wngya kaham no hinwi saharo. Hwnkhe ang bo bini bai koto bazar jora ano twlang phaidi hinwi saui ako nahana thangkha. Hwnkhe aro bo bisi tongliya ang. Hwnkhe jotino hakya 11ta rogo nogo sokphaikha na Hejamara bazarni. Hwnkhe no 12ta 1ta hwnkhe no kok se maya wngwi thangkha pho. Hwnkhe o bwsa ang le nono bwtwi khe ma mwsina abo bwtwi bwrwi bo wngkha. Hwnwi ma, hwnwi mai ko. Abono teibo kok tongo ang abo aswk sasuk se manglak kha. Hwnkhe no teibo se busu baro hwnkhe abono waisano siji siliya. Atwi mang, atwi mang tak bo atwi no. Tak bo sichaya. Ang bono bwtwi khe ma mwnani abono kisa. Takhuk bukhuk rok dugri baidi. Hwnkhe tabuk Bangalore hasteni sakham nogo hwnkhe aro borok mwrwknai rok, naikol tongnai rok tora tong. Bini bachwi nokni kaisa thangmani tongo, abo bo lumpra sapra wngwi tongwi kha. Nijini desni mai kahai ya bwla, chai maya nwng maya wngwi. Abo hwnkhe bo phainani bagwi tabuk ani chamiri no kaisa rohormani, amo bo kisa sitaya no, ang kahai no sitaya. Abo bo bwtwi bo wngwi sino hwnkhe ang khai muchungo boni kom tei tei sapta kaisa naiya no. Hwnkhe sapta kaisa naimani bisingo wngya, ang to sai man tongkha mo wngya. Hwnkhe ang khai tuna muchung kha ta ang. Nogo phaikhe hamano hai ma tongma ta. Chwng to sai mankha hospital o bo kwlaijak hinwi, hwnkhe hospital no hoite doctor rok tamo sa? Doctor rok wngkha saka puila o khai wngkha jaundice wngkha sugar hinwi sapo. Hwnkhe aboni pore hwnkha hwnkhe TB rok hinwi sapo. Hwnkhe aboni pore hwnkhe no bokhorogo yong khaka, wngkha mental rok hinwi sapo. Hwnkhe aboni pore khe tei kunu saliya. Tei kunu bo khnaliya ta. Tobo bini rok mwtwi hinwi borok romwi maya. Tabuk bo hamya amtwi amtwi bukumjak ba bukumjak no lamga simi se choya. Eko lephu lephu wngwi tongo. Oboni bagwi ang khai nogo tubuwi naina muchung sukha ta. Tuna bagwi. Oro nini nogo Tipra Motha no karwi tei kebo da chubachu rok khlai phaikha? Khlai phaikha. Sabo? Eko ani sajwk Archanani bo to Christian bwla, bini dolongno chuba phaikha. Tai ani area ni borok rok jotono chuba baikha. Tobo se eko hamrwi maya. Hwnkhe nogo tongna bagwi tai bwswk rang puisa rok nango? Obo rok le ang bo aswk sai manglak, nangnai kho abo mwswk hwnwi bo lekha tongkha sai manglak ang. Nahar bo nuhuya abo. Hwnkhe tabuk tongna bagwi to rang kwrwi. Phiya nwng hasteni tong kosong lukurokno tamo kok kwchana muchung? Aboni bagwino ang kisa koijao, kisa nogo tubuwi phai mankhai. Aboni bagwi ta. Parani bumung? Angko Ramhori Soda. Nini mung hwnkhe? Ani mung hwnkhe Budolokhi.